Anyị wee na-asị na ịja mma niile, otuto niile dịrị aha nsọ gị, onye ọ bụ naanị ya ka ike niile nọ n'ọgbadara aka ya. Anyị wee na-akpọku gị, na-asị gị na nke ọma anyị ga-ekele gị, nke ọjọọ ma anyị kelee gị. Anyị wee na-aja gị mma, wee na-eto gị, wee na-asọpụrụ gị n'isi ụmụ gị niile bụ ndị ikwu ndị wee ezi oku mgbe a kpọrọ ha ka ha wee chekwaa ala nsọ gị bụ Biafra, onye nwe m na Chineke, na ihe i kwere anyị nkwa na o mekataghị ka ndị iro wee were ala nsọ Biafra, onye nwe m na Chineke nna nke bi n'igwe. Agbanyeghị atụmatụ ọjọọ niile nke ndị iro, ma ndị na-agba mgbọgba ebe niile dị iche iche, onye nwe m na Chineke nna, ihere bụ nke ndị dị etu a n'ụbọchị nke taa. Anyị wee na-eto gị, wee na-asị, onye nwe anyị na Chineke nna nke pụrụ ime ihe niile, onye ọ bụ naanị ya na-azọpụta, onye ọ bụ naanị ya bụ okwu ya niile bụ ee na amen. Anyị wee na-asị ezi ebube dị ngọzi, nara otuto na ịja mma na nsọpụrụ site n'ebighị ebi ma ruo n'ebighị ebi. Ise, ise, ise. Welcome, my amazing viewers. Thank you so much for joining me on my program once again. I appreciate you wherever you are joining from. If you have not subscribed to my channel, please kindly subscribe to my channel. Click the notification bell so that you'll be notified each time I upload a video. You will be among the first to receive it. Thank you so much and remain blessed. If you are joining me from Africa, Asia, Europe, America, Australia, or any part of the world, I thank you very much for your contribution. Please, each time you watch my video, go to the comment section and put down your comments. That is where we'll learn from each other. The state of insecurity across the country, and then we'll come down to the election proper for Anambra State and how preparation be, especially wetin you don observe. Yesterday, we been dey the Dora Akunyili Center, where we notice say you also be dey present alongside the IG and some other dignitaries wey been dey present for that stakeholders meeting. We also know say today again, that peace accord signing ceremony, you go also dey there alongside the special guest wey we dey expect. But before we go into all of those other matters, make we talk about how Nigeria be currently. And you be one person wey don really call for the government of Nigeria to stand up to their responsibility and make dem no dey turn blind eye to certain things wey don dey happen across the country. But how concerned you dey about the level of insecurity around the country? Bandits dey for Northwest, Boko Haram dey for Northeast, and agitations don dey happen for Southeast, and even some spots of violence we don dey see for South South. How concerned you dey about the state of insecurity for Nigeria? I guess everybody wey get head, everybody wey get brother, sister, wey dey live for this country wey we call Niger, nobody happy. Majority of Nigerians no happy. People wey dey live outside this country no happy. Anybody, anywhere you go, you mention Nigeria, na trouble everybody go begin think of. So how the people wey dey lead us no take serious eye see this kind thing, na im dey worry everybody, because, but it also, e dey show say the kind people wey we dey elect for office, whether dem get passion for how to solve the problem for our country, na im be the biggest problem. But as you know say, anywhere you turn for this country now, wahala dey everywhere. And no be say na matter wey we go just pray say make God help us. God go help those wey, you know, wey sabi help themselves. So every time we get opportunity to do election, na time wey we go begin think proper which kind person go fit represent us well well. You don already question the passion of our leaders to see how they fit tackle this thing. But my follow-up question for this talk wey you don talk now, na wetin be your assessment of their response by the authorities? Our leaders, you feel say they dey do enough? You know say things hard, but if you dey inside house dey watch television, or mama dey inside kitchen dey cook, when you hear say children dey cry, reasonable person, you go comot go say wetin happen. But the thing wey dey worry everybody pass na im be say people just dey die like chicken, and people wey suppose to look after us, nobody dey bother to say, "Ah, wetin dey happen for una na? Why una dey fight?" Now, small time they go tell you say big man carry plane go here, big man carry plane go here. But place wey dem dey kill Nigerians like chicken inside forest, dem dey negotiate for ordinary citizens of Nigeria. Whether you, yesterday now you see am for one professor, university, everywhere. So The thing wey dey worry me pass na im be say, if you remember for 9/11, when President Bush dey with small children dey read book, they come whisper to am say trouble don happen, you know, don happen for New York o. E no panic, but immediately e finish, e enter plane, run go ground zero for New York. Na so leader suppose to be. We know say problem go come, but the saddest thing wey dey pain me pass na im be say dem dey kill people. Na somebody go sit down for villa, write paper say, "We sorry o, you know, this kind thing no suppose to happen." If president physically go the place where people die, you be proper politician. You go the place where people die for sympathy. Okay? E go tell the criminal say, "These people, make we fear am o. I mean, make we fear them because dem get people." But the criminals know say no matter how many of us they kill, nobody go do anything. So this is what is making everybody very sad. But the way things are going, we just pray that somehow things don't get too bad. But as I said, the leaders wey dey lead us, I wish say when this kind thing happen, our president go comot jeje. E can't be everywhere, but make we just see say president show say this thing pain am too much. You don mention the thing wey you feel say go be the response, but if you get the opportunity to meet with President Buhari, wey be Commander-in-Chief of the Armed Forces, wetin you go tell am about this? Him dey meet with the ministers now. Him dey meet with, no be him be Commander-in-Chief of the Armed Forces of Nigeria? But if you get opportunity to meet with am, wetin you go tell am? If I get opportunity to meet am, him too know my mind. Even if I no talk am, I don talk am for radio, talk am for paper. Okay, people wey dey advise am go hear. The thing wey dey pain me pass na im be say, no be say man no be God. Okay, na only God sabi everything. But something happen to you. If I be your friend, if I be your friend, and my mama die, and you no telephone me, you no show me any sympathy. After I bury my mama, me and you, our friendship go get one kind. So na im be say the ordinary people of Nigeria feel like say dem no get person wey be headmaster for this school. So na im dey pain me pass, and I no know say whether president really need anybody to go tell am say, "Oga, wake up, people are dying in Nigeria, na so you suppose to do am." No, dem dey see the thing wey dey happen everywhere now. You go, one person die for America, president go talk. Okay, three people die in France. Minister, everybody, everywhere you turn in the world, there's nowhere that you say people dey die like chicken. And people wey dey govern, dem dey meet every Wednesday now. Wetin dem dey talk? Okay, make we shift comot from the President Buhari and people wey dey for the executive arm of government. Make we talk about role of religious leaders. You dey satisfied with the role of religious leaders, especially for this region so we don mention of, and you feel say your colleagues need to do more? You think say your colleagues need to do more? See, the position wey I dey hold, no be people elect me. Me, I be bishop of Catholic Church. E no mean say I no fit talk to Anglican, Baptist, Muslim, Christian. Yes, I fit talk. Secondly, I no get budget wey I go say, "See my team here." I no get policeman, I no get prison. I no fit carry person go prison say because this happen. People dey talk say wetin religious leader fit do. When we elect people put for office, remember all these politicians, na dem dey run around, dey knock our door, dey go everywhere, dey beg us, dey kneel, dey beg us make we vote for them. We vote for them, make them solve our problem. So for you to tell me say wetin religious leader fit do, really, I mean, na citizen I be. I want protection from government. I no get army wey I go send anywhere. My own na just to talk and to dey encourage. You fit dey encourage people. If you dey encourage pikin wey dey cry, attention, or you encourage pikin wey dem drive from school and im papa no show attention, after some time, even you wey dey encourage, people go begin look you one kind now. So we dey do our best, but no be only prayer. Okay. Secondly, we are citizens. Everybody, and this is the beauty of a democracy, say everybody get mouth wey e fit talk. But religious leaders are doing their best. The important thing na im be say na church, na inside church we dey talk. Anywhere we see something to say, we go chook mouth, make people hear. But after that, police supposed to do the thing wey, you know, the job wey dem pay them to do. Government supposed to do the work wey they ask them to do. So me as an individual, I'm a citizen. All of us are citizens, but we get people wey we elect, wey beg us say make we elect them so that they can solve our problem. So we must make sure that we are pushing the ball back to the court of those wey be, na dem dey chop our money, na dem dey carry our money. So if dem carry the money do something different and we are suffering, we go talk. But after we talk, ordinary people like you, make we also put mouth, because no be say person go talk for on our behalf. You know, Hausa man say you no fit carry another person mouth chop onion. So everybody go. So no be say we go say, ah, wetin religious leaders dey do. Religious leaders too, they are struggling for their own life. Yes. True. Make we come down small to some of the agitations wey don dey happen for Nigeria. We get the call for Yoruba Nation for the West, for East here wey we dey, we get the call for IPOB to separate comot from Nigeria. Wetin you make of IPOB and their agitation to become separate states? You see, if you dey for school or you dey even for family, even though na your papa dey pay school fees, okay, and there are five of you or 10 of you in the house, everybody get the subject wey you wan read. Everybody get the kind life wey you wan live. Your brother, your sister, you yourself, everybody get your own. But as children dey grow, their noise go plenty. So Nigeria, people don go school. Everywhere you turn, many families dey with 10 children. There are graduates. People go school proper. Many of the terrorists around the world today, they go school. But if person go school, come get read book proper, your papa invest for you, you invest in yourself, and then you comot, job no dey. Wetin you go do with yourself? So the agitation, no be say the agitation na bad thing, na the style of agitation na im bad. So and democracy, the beauty of democracy na im be say everybody fit talk im own. Now the people wey dey hear, na dem go say, okay, how we go take correct this one? That is why people wey dey agitate, some go enter politics, others no go enter politics. But people wey we call representatives, whether na State House of Representatives, na we dem dey represent. Like Anambra State House of Assembly, every Anambra person supposed to be inside that house. But because 5 million Anambra people no fit enter one house, now we say, okay, make you go represent us. So the problem wey we get, we ourselves, na be say we elect people, then we go to sleep. So if we want, so the idea is, if you want, whether independent state of Biafra, anybody is free to say, this is what I want. But how do we achieve it? Okay, if you are, again, we go back to family. You tell your mama say na yam you wan chop. Your brother say na bread you wan chop. Another person say na tea you wan drink. Another get only two hands now. But you go hear everybody and they say, so how we go make sure say we get food wey everybody fit chop? So the agitation no bad, because everywhere in the world, everybody is agitating. But na the strategy wey we take dey do am, na im be the matter of concern. Because as we dey democracy, if you want to do this thing, you have to persuade other people, make them follow you too. Because even if you want to create a separate local government, separate state, you go beg other people, make, see, oh, the thing wey I, you know, na here this thing dey pain me, make you help me put mouth. And in a democracy, I help you, you help me. I scratch your back, you scratch my back. True. Na so democracy dey. True. We know say Nnamdi Kanu na the leader of this group, the Indigenous People of Biafra. You don ever meet the leader, Nnamdi Kanu, before? I never meet am, but the thing wey happen na im be say the time wey dem first catch am, take am go court, person call me. He say na im be Nnamdi Kanu lawyer. He say he wan make we talk. I say no, me I dey here, no problem. After some time, I no hear from them again. But the thing wey dey worry me pass na im be say, you know, for this kind thing, law and judge no go fit solve everything. Certain problems dey. If you get problem with your family, you fit go court. But court, the problem with court na im be say somebody go win, somebody go lose. Now, the thing wey Nnamdi Kanu, where we dey now, my own mouth na im be say, e for better as the place wey we dey now, okay, whether IPOB or whatever, and if you say, look, this na the thing wey dey worry us, make we find people for Anambra, outside Anambra, make dem help us chook mouth for our talk, make government know say na the thing wey we want be this. Because whether Nnamdi Kanu or IPOB, una no get army wey una go take confront federal government. And the thing wey dey pain me pass with where we dey now, I mean say this one na inside house, we lock our house dey fight for ourselves. No be say Abubakar dey here wey go die, or no be say partisan dey here wey na we among ourselves. And if Anambra people fit learn lesson, or even the people of the supporters of IPOB or whatever, they fit learn lesson. Na im be say make dem look the thing wey dey happen for northern Nigeria, wey people don come take over, brother there is killing brother every day in their own house, in their own home. Brothers are kidnapping brothers. We no dey go, you know, no be say we get war with Cameroon or Ghana or any place. This one is our own. So we fit, Anambra people, my own position na be say young people, make una know say tomorrow na una get am. Our own time don begin dey pass. Many of us don begin near injury time now. But whatever it is you want, the way society dey grow na be say this one go do. When time reach for him to go, e go hand over to this person. This one go do. When time e go hand over. Igbo people, everybody know. Everybody know they work hard. Everybody know they don read book. Anambra, na here Nnamdi Azikiwe come o. Na here Ojukwu come. Na here Pius Okigbo come. Na here Chuba Okadigbo come. People wey comot from this place no be small thing. Cardinal Arinze wey nearly become pope na from Anambra. So Anambra people get to buckle up because other people supposed to dey learn from. Anyway, you don make mention of how you feel say for the struggle to achieve wetin they wan achieve, they need to talk to their neighbors, discuss with them if dem dey in agreement with wetin they dey fight for. But wetin you make of the method so far wey IPOB don use, especially call for the struggle? At least for some years now, we don dey hear the agitations wey they dey make. So far, with their methods wey they don show, wetin you make of am? Well, the truth is that me, I no too sabi. Everybody dey mention Nnamdi Kanu, but after that, I no know who the other people are. And if you dey deal with organization and you no get structure wey somebody go fit follow proper, you know, e no easy. But either way, no matter wetin you talk, no matter wetin you talk, you know, there are times that maybe you want something from your papa, okay? But you know say either your papa na tough man or whatever. Sometimes you go go whisper to your mother, make he help you talk to your papa. Or something happen with your uncle, or you go. The point I'm making is, yes, people are right to say na the thing wey dey worry us be this. But if you say you want independence from Nigeria, to say we are not fighting another independence. You know, no be oyibo people dey hold Nigeria. Na Nigeria dey hold Nigeria. So the thing wey I dey talk na be say, if na strategy, I never see the clear strategy. Because people, okay, you tell people to sit down at home. People get to chop. You tell people to sit down at home. Old women, there are people, children are being born every day. You tell people not to chop. Maybe, okay, people are not, you are telling people not to do this. But what is their reward? So, because after some time, people go begin ask themselves, wetin be our own for this one? So even the engagement with the people of the Southeast themselves, you don't get a sense that there is, you know, proper coordination, because you're supposed to dey talk to people. No be say, okay, make people no go vote, make people no go farm, make people no sit at home. For Nigeria, sit at home, there is no food for lazy man. Na so, you know, driver wey dey drive lorry write. No food for lazy man. Igbo no be lazy man. So people get, and when you develop strategy, after some time you say, this strategy, e dey work, abi I fit find another strategy. And as I said, if you are dealing with other people in the house, you get to, na so international community dey work. Many of the things you see being solved in the United Nations, you go find person whether inside Nigeria or outside Nigeria, whether inside Anambra or outside Anambra, wey go say, "Here, na this thing dey worry us, make you go help us talk to." Then you decide. Then they go tell you, say, "Okay, yes, you know, we hear you, but na so we go do am." So no be say you go just carry yourself go say na you, you know, between you and, no be say they are fighting Buhari. Buhari, after in another 20 or so months, Buhari go go. Okay. So the question na be say, if you are fighting, whom are you fighting and what are you fighting?